Aywa, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulil karim nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Non, moi c'est Muhammad Jibré e tõnd bɛ Bʋbd soolmã wotone e saka yoob wãnam tɩ sorg kẽes secteur 1. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mikame tɩ sabab ning sẽn tigimd zãma rũndã yibeoogã, mikame tɩ yaa tõnd me Wẽnnaam sõngrã logr poor wã rɩka yʋʋm sẽn maane yʋʋm sẽn kiuug sẽn maan kiuuga a niib yo-wai n tall pãmbã me kibilgu hal t'a wa tʋg n tã yʋʋmdã baasgɔ tɩ tõnd me maand examen rãmba tɩ d bool karen-biisã baaba rãmba, karen-biisã ma rãmba, tõnd me zao rãmba n ya autorité rãmba sẽn ya bõe diinã taoor dẽmba tɩ b fãa naag taaba tɩ d naag taab ne sũ-noogo ne Wẽnd sẽn maan d segd sõngo wa tʋg n taas rũndã daara a ne tõnd me sẽn paam résultat rãmb ninsi n kẽ tõnd me yʋʋmdã pʋgẽ wã tɩ d wa naag taab ne kɩdenga. Kõma baaba rãmb sak wa wa yẽl yãmb sẽn fãa sẽn yaa tɩ yaa vẽenega tɩ d miime tɩ Wẽnnaam sõngrã logr poorẽ wã b sɩd sakame n wa zao rãmbã me sakame n wa tẽngã taoor dẽmba bãmb me sakame n wa zĩigã pʋgẽ kaane n yaa b dĩin taoor dẽmba n yaa b rog-mika taoor dẽmba tɩ yik tɩ b fãa gilli naaga taab tɩ d tigim taab rũndã yibeoog wã tɩ mik tɩ yaa tõnd me korengã baasgã tɩ d naag taaba a ne kɩdengo tɩ d naag taaba ne sũ-noogo la doos ningri kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam segl d sõngo ne yʋʋm ning sẽn wat bʋba soolmã pʋgẽ kaane. Aywa, tõnd sũ-noogã sãn mik tɩ Wẽnnaam sõnga logr poorẽ wã tõnd me rɩka yʋʋmdã kiuuga a waya a ne sũ-noogo tɩ Wẽnnaam bʋ tɩ wa n tʋg n tãag korengã baasg me tɩ tõnd me sẽn lagm n kẽng examen rãmbã sẽn maan tɩ n boond tɩ posaab wɛɛng sẽn yaa CP rãmb wɛɛngẽ Wẽnnaam sõngame tɩ b fãa sẽn kẽng CP wã b fãa bg n tʋg n yɩ paamame tɩ yaa la sã sẽn boond tɩ 100%. Mikame tɩ yaa sũ-noogrɛ n pa tõnd d yembd sũ-noogrɛ tõnd ne karen-biisã baaba rãmba dma rãmba rẽ kɩ tɩ d naag taaba tɩ d na n maan wãna tɩ d na n kos Wẽnde a ne sẽn wat yɛsa Wẽnna reega. Alhamdulilah rabbil alamin. Mikame tɩ koreng fãa yẽ a ne tʋʋmd fãa gillã pa tõnd tʋm tʋʋmde wã yãmb me sẽn na n maan bũmb ning fãa mikame tɩ zu-loees pa kongde mikame tɩ zĩig ninga keoosg me mim bɛbame la tõnd sãn tar bũmb ninga na n lãnse wo karen-biisã baaba rãmb wɛɛngẽ ya pipi ya b rãng n fasem programme ning tõnd sẽn tara tɩ d miime tõnd programmã kaane wã ya programme français wã 100% wo école sa taabã n yaool n naag ne bõe lislaoongã wubri baa mikame tɩ tã ning me tõnd sẽn tara tɩ yaa lislaoongã wubrame yaa wʋsg me mikame tɩ wala 100% wã ya français kɔa wala rẽ n kɩt tɩ yãmb me la sẽn yaa résultat rãmbã tɩ sã koam sãn tõnd tʋg maan CP 100% mikame tɩ Wẽnd sõng logr programme ning bãmb me sẽn tare yaa programme ning sẽn maan wãna yaa programme ning sẽn sekde yaa tã ning sẽn sekde bãmb me na tõog maan wãna naag compétition rãmbã pʋga n paasd yiibu mikame tɩ baa ne rõndã wã yãmb yãame tɩ relève awa tõnd yaka kõm beene tɩ tʋg n naag CP araaba rõnda tɩ bãmb me tʋg n maan nidg pãnga pos taaba n kẽed ne CP araaba sã yaa Ibn Masud organise mi tõnd kõm nins tõnd sẽn yaka fãa gill be tʋg n kẽ bõe tõnd sẽn wala n kẽng ne bũmb ning yĩnga tɩ yaa CP araaba tɩ yẽ me yaa wo 100% tõnd sẽn maan CP araaba rõndã wã la tõnd ye kota vẽenem n paas karen-biisã baaba d bãngẽ tɩ yaa koam nins sẽn tar b nidg pãng wʋsgɔ n tʋg n yɩɩd b taabã tõnd sẽn yãk n tʋg n ning bõe n paas tɩ b na maan CP araaba ãmba programmã pʋgẽ CP araaba pa na programmã pʋgẽ ye voilà la na miimba tɩ toon pʋgẽ bala tara koam me tɩ ba tɩ yãmb me sẽn kõtbã b rɩkra tʋg wa yõsga b taaba rẽ n kɩt tõnd yãgs bãmba n tʋg n naagɛ b naag la sẽn yãk n kẽng naag rõndã n kẽng CP araaba Wẽnnaam sõng logr poorẽ b naasã fãa gill be tʋg n kẽng CP araaba tɩ d rɩkd zaab n beoog kʋʋsem n taar soab ning sẽn yol sẽn kõdɔ la neb nins me sẽn yals tʋʋmdã tõog n yɩ wa. Alhamdulilah rabbil alamin. Mikame tɩ bʋb kaana wã d pa yet tɩ korengã sẽn pag woto yaa tʋʋmã n pag ye wala donc d kell n organise wo cours de vacances rãmb Wẽnd sõngrã logr poorẽ tɩ na n wa sɩng uta sẽn wat wotone wã uta le premier tɛka na n tʋg n tã uta baasgɔ baasgã sẽn ka bʋba kaadem yaa wagame bõndo uta le premier wã n tʋg n tã uta baasgɔ tõnd école sã gilli Wẽnd sõng logr poorẽ wã biok bɛɛme korengõ cours de vacances bɛɛme yaa sẽn na n yɩ tõnd kell n appuyer kõmbã n kell n sõng kõmbã Wẽnd sõng logr poorẽ wã a kota yiibã fãa gilli a araba wɛɛngẽ wo dĩinã wɛɛngẽ wo français wã wɛɛngẽ wo la yẽ tɩ bãmb sã n tʋg n naag bõe pos-saab sẽn yaa zĩig ninga yaa farenda koto wo yaa araba koto we tɩ bãmb yɩ koam nins me sẽn na n tõog répondre présent bismi subhanahu wa ta'ala. Sɛɛd sẽn kẽed wala wo cour de vacances sã, tõnd tõnd yaa koam ning baa tɩ koamame pa zĩnd tõnd neng kaad tõnd deegame wala cour de vacances wẽn sakr logr poorẽ wã sẽn yaa dĩinã wɛɛngã wã, ya fãnsã wɛɛngã, inchallah uta sãn ta wa parnam nins sẽn dat n tar tʋlsmã tɩ koamã lebg ye wala lebg wa bõndo ka not pʋsẽ tɩ b maand bõnd bilo bilf n kʋld karengã yikre, inchallah d rɛɛgd bãmba. Cour de vacances ka tar na kẽndr sã wa ye wẽnd sõng logr poor wala tʋlsem sã n be n bala yãmb sãn paam tõkr ne école wã secrétariat wã bala, inchallah wilingda yãmb bala wakat ninsi korgã sẽn na n sɩnga rasem ninsi tã ning korgã sẽn na n dɩkɛ ne condition nam nins yãmb sẽn na n remplir bisni subhanahu wa ta'ala tɩ tʋʋmdã tõog n paam pidsgo. Aywa, tõnd na n lebg n kõ vẽenem n lebg n paase tõnd lebgd n dɩkda pʋʋsem n taasd karen-biisã baaba rãmba la d wĩingd tɩ tõnd tʋʋmdã tõnd sẽn n tara wã mikame tɩ yaa sags wʋsgɔ wagdb soolmã tɩ ned ning sẽn wa n tara tʋlsem fãa gilli n kẽede programme ning tõnd sẽn tara tɩ ya français wã 100% kɩ na éducation islamique wala m tẽedame tɩ a tõeme n paam pẽnegd ne secrétaire rãmbã toor-toore o rĩm-pɛta a tõnd paam pẽg o relève D bɛ beene a tõnd leb n paam pẽneg ne secrétariat tãng relève A wala sõm gãande beene yaa réveil, le réveil B de Ouaga tõnd wa Markoussi beene wame yaa réveil A de Ouaga sato wã me ke be ke tɩ yaa Markoussi beene yaa relève B wala Pazani relève C donc tuk n soolmã donc tẽedame tɩ wẽnd sõngrã logr poorẽ wã bon sagsa wʋsg bilfu tõnd me tara représentation rãmb beene tɩ d ba-biisã tõnd kell n paam wãna tõnd kell n paam en tout cas bãmb sẽn tar tʋlsem n kẽed ne programme classique a tɩ lislaoongã wɛɛngã me korengã me tõog y bũn ninga sẽn na maan wãna n kolg weoogo Wẽnnaam sõngrã logr poore. Aywa, relle tõnd na n dɩka yaool n koɛɛg tɩ yaa bark pʋʋsem n taas ned woo ned sẽn zẽka karg wa zɩg pʋgẽ kaane n kẽed karen-biisã baaba rãmba yaa invité rãmba yaa autorité rãmba sẽn yaa tẽngã zãadba tɩ b fãa gilli d rɩkda pʋʋsem n taasd b gilli a ne bãmb me sẽn yaa ne wilg ne yong na accompagner éducation tɩ d mim éducation wã yaa bũmb ning sẽn yaa élémentaire ya bũmb ning sẽn yaa bõe capital wala bũmba fãa wubra pʋga ya bũmbu t'a yẽ la yẽ zao bõe yẽ n be taoorã tɩ kell fãa yaool n kolge wubra sã n manegɛ na mikame tɩ vɩɩmã na n manegame na mikame société na n manegame na mikame tɩ zamaarã na n manegame la wubra sã n sãam yẽ na n yɩ bõe na n yɩ toogo tɩ sãangã na n yɩ alhaale sãangã na n gubgame rẽ yĩnga na n kosa rogdbã tɩ b maan gũusgu la b maan bõe sõngr wʋsgɔ a ne kõmba korenda zĩisi a ne kõmba accompagnego a ne kõmba toglgo a ne kõmba gũusgu tɩ wẽnd sã n sõng tɩ wubra manegɛ a fãa na n tʋ n kẽeme kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam maan segl sõngo dũni kaane tɩ maan segl sõngo alkiyom daara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, summa salatu wassalamu ala asrafil mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Louange à Allah, le Seigneur de l'univers, que la bénédiction et la paix d'Allah soient sur le noble prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ainsi que sa sainte famille et tous ceux qui emboîteront les pas jusqu'au jour dernier. Donc aujourd'hui étant en tout cas la cérémonie de clôture des activités de fin d'année scolaire au sein de notre établissement, la relève vaillante F de Bobo Dioulasso, nous allons dire merci à toutes les autorités en tout cas présentes à cette cérémonie, notamment les chefs en tout cas choses religieux qui sont là et les chefs coutumiers qui sont là, les chefs politiques aussi qui ont honoré la cérémonie de leur présence. Nous leur dirons une fois merci ainsi que tous les invités présents à cette cérémonie de clôture. Donc nous ne pouvons que rendre grâce à Allah subhanahu wa ta'ala qui nous a accordé longue vie et la possibilité et la capacité de pouvoir en tout cas tenir cette cérémonie ce matin. Et nous remercions également tous ceux qui sont de loin ou de près, vraiment ont contribué positivement pour que la cérémonie soit de réussite. Donc après les remerciements, nous allons rendre grâce à Allah subhanahu wa ta'ala qui nous a permis en tout cas d'avoir les résultats que nous avons engrangés cette année. En tout cas, faire 100% au CP, vraiment c'est une grâce d'Allah, avec les difficultés que nous, nous avons quand même connues et avec aussi en tout cas les épreuves. Que tout le monde aussi a vu lors de l'examen, c'est que tous ceux qui ont fait quand même un résultat en tout cas acceptable, c'est à remercier. N'en parlons pas si vous avez eu à faire un 100%, donc nous ne faisons que rendre grâce à Allah subhanahu wa ta'ala. Donc je peux dire que c'est le résultat de ce que nous avons quand même eu à propos du Lasso, et ainsi que les autres établissements qui sont à Ouaga. Donc je peux dire qu'au niveau de la relève à Atang, on a fait un taux de réussite de 96% et à la relève C, on a un taux de réussite de 95%. À la relève D, là, c'est un taux de réussite de 96% et à la relève F, dont nous sommes à Bobo ici, on a fait un taux de succès de 100%. Donc nous rendons grâce à Allah et nous disons une fois merci aussi aux encadreurs, aux enseignants, vraiment qui sont donnés à fond pour que nous puissions quand même engranger ces résultats positifs. Trois points. Donc nous allons lancer un appel à l'endroit des parents de renouveler la confiance. Et c'est qu'il y avait la confiance, de renouveler la confiance qu'ils avaient en nous et nous à notre niveau, avec l'équipe pédagogique, avec l'encadrement, nous allons aussi à notre niveau faire de notre possibilité pour que la confiance donnée au groupe scolaire La Relève Vaillante, que nous puissions arriver aussi en tout cas à satisfaire, à remplir aussi nous nos devoirs vis-à-vis des apprenants, vis-à-vis des parents et vis-à-vis d'Allah subhanahu wa ta'ala. Donc, une fois de plus, nous dirons merci à tous les parents qui ont en tout cas eu la confiance, qui ont eu en tout cas l'espoir en tout cas à notre établissement, à notre système d'enseignement et qui nous ont confié en tout cas leurs enfants. Et nous, à notre niveau aussi, nous avons pris en tout cas à cœur ouvert avec l'esprit de combativité pour que dans l'ensemble, la confiance donnée, pour que nous puissions le mériter, pour que nous puissions, voilà, d'un jour à l'autre, avoir des résultats positifs et avoir une éducation, en tout cas une éducation complète, une éducation en tout cas qui permettra en tout cas à l'enfant d'être intègre, qui permettra à l'enfant de vivre en tout cas choses convenablement dans la société. Je peux dire que pendant les vacances, comme ça, nous allons organiser des cours de vacances le mois d'août à venir, c'est-à-dire du 1er août au 31 août, voilà, qu'on aura des cours de vacances arabes et en même temps aussi des cours de vacances français. Donc tous les parents en tout cas qui, voilà, qui veulent, qui sont intéressés par ce cours de vacances peuvent en tout cas prendre contact au niveau des secrétariats des différents établissements pour avoir en tout cas la faisabilité, les modalités, voilà, par lesquelles ils peuvent quand même avoir accès à ces cours de vacances. Merci.